Azul, azul. Tagi d tabrat i d-yewwḍen ass-a. رسالة من نايلة إلى ماما. Ya leɛmer-iw, ya zzin-iw. Ǧǧiɣ-kem 5 snin, tura 7, 8 snin. Allah ibarek, ad kem-iḥrez Rebbi a yelli. Tabrat yerran ar wul srid, direct. أنا أحبك كثيرا يا أمي. مشتاقة إليك كثيرا. أريد أن أراك هذا هنا أو هناك، المهم أن أراك. أنت شمس يشرق في صباح. لا أحد، لا يوجد من لا يحب عائلته. أنا أحب عائلتي خاصة أمي. أحب أمي كثيرا كثيرا. إن شاء الله ستعجبك هذه الرسالة. Mačči kan teɛǧeb-iyi. D agerruj a yelli. Ncallah di Remḍan-agi, ncallah ya Rebbi ad ɣ-d-isel. Ad temlal tasa d way turew. D wagi kan i d asirem. Iḥrez Rebbi s kra n win ad d-islen i tvidyut-agi-ni.